tekrar stüdyo içerisindeyiz. Bir 10 saniye istiyorum sizden. Halkbank KOBİ destek paketleriyle esnaf ve sanatkarları da unutmadı. Yıllık %5 faiz oranı, 5 yıla varan vadelerle 250 bin liraya kadar esnaf kredileri Halkbank'ta. Ne demiştik? KOBİ'ler hobimiz değil, işimiz. Halkbank, üreten Türkiye'nin bankası. Ayrıntılı bilgi Halkbank.com.tr ve Halkbank şubelerinde. Beyefendi, karınızı tam 19 yerinden bıçaklayarak öldürdünüz. Olay nasıl oldu? Çok iyi de oldu, çok güzel bir yol, tamam mı? Sabahları Hakan Gündüz dinlemeden sokağa çıkmayın.